Hey guys, how's it going? Nick Johnson here, coming from very cold Canada. Very excited to be back doing some stuff with the young guitar. I'm going to show you how I think about picking, the way I hold a pick, some of my techniques, and I hope you get something out of it. It's been really fun to examine on a deeper scale some of my technique and figure out why I do some of the things I do. So enjoy and see you soon. Thanks. Okay, so the pick, I use a .88 pick from Dunlop, just a simple, typically they're green pick. I've been using it for maybe 19 out of the 21 years I've been playing guitar. I used to use a much thicker pick, but then I went to something with a little bit of flex in it. As you can see, there's a little bit of flex. Anyway, the way I hold it, it's kind of pointing forward over my fingernail on my index finger. So the pick, the exact point is pointing forward. Typically, I have my hand resting on the bridge and you can hear the pick hits at an angle. You should get that kind of swishing sound. If I was going to play something with that, just real quickly I'll show you. Pick doesn't really move depending on the phrase. I more so move my hand. So I usually have just a set way of picking, and I'll move it on, kind of on rails depending on where I am or what kind of sound I want. Although you're going to be watching the video back, so perhaps I'm doing more than I lead on. But that's pretty much it. And I don't have too much of the pick sort of bulging out. It's just a little tiny bit. A couple millimeters of plastic is actually sticking out, but nothing secret, really simple. Just a stock .8 pick from Dunlop. もううまい。うまい。うまいの来ましたね。はい。今回はニック・ジョンストンということで、ニック・ジョンストン。はい。いろんなギタリストのピッキングを、研究するこの映像、連載みたいになってますけど。うまいっすね。うまいですね。もう今時だし、余裕で弾き切れてる感がすごい感じるっていうギタリストですね。はいはいはい。ちょっとまた順番に見ていきますね。Okay, for strumming, typically if I'm going to be recording strumming, I usually use a lighter pick, but that would be on an acoustic. On electric, I'm still using the .8, but just to give you an idea, a couple simple parts, just to watch the technique of my right hand. So you can see all that, it's really from the wrist, and I'm hitting it much like the way I'm picking, and that is at an angle, kind of combing through the strings. I've made so many albums now and spent so much time developing my strumming technique. It's all about just keeping that hand as loose as possible and keeping it as simple as possible, especially if I'm layering electric guitars on it. I don't want it to be too much of a distraction. Again, just in fact, you can see I'm very relaxed with this hand to the point where it's, picking is more like that. This is, everything's kind of falling away in a lot of ways. So again, same chords. Right, so nothing too complicated, it's just keeping it simple, but consistent. 面白い弾き方しますよね、コードストロークすでに。ちゃんとこの右手の振りの遠心力っていうか、これをちゃんと使ってちゃんと加速するダウンピッキングの振りになってからノリが出てるんですよね。あと思ったのがなんか親指が妙に柔らかいというか、これはあれですね、この
短い句みたいなこの動作あるじゃないですか。この感じでトントントンのところにピックがありましたっていう振りなんですよね。だからこういう感じで多分弾いてる雰囲気なんですよね。こうじゃなくてもうこっから先の塊の中でたまたまピック持ってたぜっていう多分そんな雰囲気感なんですよね。だからスパンスパンってこういいスナップ出てますね。アクセントの付け方も素晴らしいですしね。いやー音楽的ですね。はいはい。And the same thing with some of the riff stuff. You know, like I'll use a song, a riff from a song called Atomic Mind, which I put out a few years ago, which has kind of more of a palm muted riff type of vibe. Let's see. So really it's that same, which is kind of the same as, all that technique is the exact same, just different string grouping. If it was muted a little heavier, using something faster. Should be the same as. It's all the same kind of stuff. And that's cool because it's allowed me to just be, consistent and develop a very specific sound. 右手の表現力半端ないですね。半端ない。あとハイブリッド平気で入るじゃないですか。それがごくごく多分無意識でもやってるっていうレベルですよね。完全無意識な。あとやっぱりこう単音低音ブリッジミュートで刻む時にもやっぱり親指の動きがめちゃめちゃ器用っていうイメージがあるんですけど、親指というよりさっき言ってた指先ではなく右手単位でのこっちは弾いてる感じ、それの結果これがちょっとこういう風に見えるあれなんですけど、基本はこの単位で振ってる振りで弾いてるんですよね。それでいてこうハイブリッドになった時になんかまた器用な動きになってるっていう。It's all the same kind of stuff. And that's cool because it's ミスピッキングを一切しない感じしが。ないですね。軽々しく弾いてますね。軽々しくっていう言い方おかしいかもしれないですけど。alternate picking. It's an interesting one for me because I do it, but I typically infuse my middle finger into it as well. So let's just say I was running up and down the pentatonic scale with alternate picking. It should look like this. So I'll do just straight picking depending on the line, but just my kind of confidence and technique usually relies on a middle finger of some sort. So something a little faster, well, I'm alternate picking, but using hybrid picking. Let's see what I got here. Let's see if this works here. Maybe something a little bit more focused, a little higher up. Let's see. Kind of a confusing technique, but obviously very reliant on alternate picking, but heavily reliant on my middle finger as well. でも何が起きてたんですか？普通にピックだけで弾いてても十分うまいのに、指が入り始めたらもう訳が分からないことになってましたけど、ちょっと完全無意識化に置いてますよね。だからハイブリッドならではのカンカンってこう入るアクセント感っていうのもうまくプラスにね作用してるし、こういうのいくらでも弾けるんだろうなみたいな懐深さみたいなの感じますね。ハイブリッドするときにピッキングの
方向ちょっと変わったなって一瞬思ったんですけど、ちょっと本当に抜くみたいな感じ、ボディから外に抜くみたいな感じに。ああ、ほうもう一回見てみほますか。完全に横に滑ってますよね、こう。ここの人が一人いてここの人が別にいてっていうこのなんか組み合わせでポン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 弾いている感じはありますけれども、アルバート・リーとかだったらもっともっとふわふわな感じなんですよね。ブリッジ近くでふわふわと感じ、もっとこうダイナミックに聴いてる感じはありますよね。カッカッカーンって言って結構強いですか、力的に。いややっぱ強くはないと思うんですよね。へそんなパキパキというたどたどしいところには絶対行ってないんですよね。これ注意事項とするとこちらで弾くと弦をこう持ちすぎてしまってリズムが崩れるとあるんですけど、ネック側に近い。そうだからやっぱこの辺でコンパクトにいってますよね。なるべくブリッジ側に近いところで。なるほど。あ、本当だ。それで軽くは弾いてるはずですけども、やっぱりちょっとダイナミックス効かしてるなみたいな、なるほど、はい、感じしますね。In terms of just downstrokes, if I was playing something a little slower, let's see. Typically, okay, let's imagine this. If I'm playing a solo and I want a part to be really expressive and really drag and be heavy, a lot of times I'll play like, a pentatonic scale or something with all downstrokes, a little bit more like a triplet vibe. Even that's a mixture at the end. But the point of that would be like, let's say, right, if I'm playing over this. There's kind of a mixture of all those things happening. But again, it's just same technique coming down at the angle, pick held the same. ピッキングのねポジションがやっぱりその時々のフレーズの音色の一番いい音が出るっていうかニュアンスが出るポジションに自動的に変えていってますよね。スイープになったらふっとこっち行くし、この辺だったらこの辺だしって言って。無意識でやってるっぽいですけどね。結局途中から話が脱線していくのってもう無意識に全部のテクニックをいい感じの音で聞こえるようにしたいからっていうその意識っぽいですね、なんか。そうですね。もう弾いてるとそのフレーズがもう出てくるんでしょうね。バーッと出てきてもうそれで弾いちゃうんでしょうね。確かになんか話し言葉からすでに音楽っぽいですもんね。なんかずるいですね、すごく。この人は相当もう持った時から割と弾けた感がありますね。生まれた時から音楽やってたみたいな感じしますね。いいですね。Sweep picking is kind of a weird one for me too because I don't do it the same way a lot of people do where you're sweep picking all the way up. A lot of times I do it in little chunks. So let's say we have B minor, this bit of B minor right here. We're gonna go. So watch this picking hand here specifically. So I'm just kind of combing through. It sounds terrible like that. A little higher. A little higher even. But I connected that so it didn't sound so horrible. But I also do stuff where I go, let's see here, and that's mainly, it's a lot of hammer-on and pull-off stuff, and
descending, I might do something like, these like little pull-off things. It's more so those little raking motions across 3 or 4 strings. The traditional sweep picking thing of, I don't typically do it too much, I just don't find it musical. I like stuff where I'm going. But it's the same technique, it's just trying to rake through the strings at that very specific angle to get that consistency. ちょっとず抜けてますね、本当に飛び出してますね。なんかね、右手ってこうやってますけれども、左手の全然この角度のこの均整の取れたフリングとかハンマリングとかをやっても全く崩れない感じ。だから左手があったところで右手がアクセントで使ってやっぱりこの感じっていうんですか。確かにもうフリングハンマリングだけですでにリズミカルですもんね。もうすでにほとんどの音はここで出てんじゃないかなとやっぱりそれは思いますね。で左利きなんでしたっけ？って言ってます。自分で右利きだったら音出そうと思ったらこう右手に来ると。でも押さえてない限り音は鳴らないということでいうと、本来左利きの人はこう持つべきなんじゃないかという説あるんですよね。なるほど。音が出ないと思った時に大体みんなこっちでこう右利きの人はやべえってやるんですけど、そんな左手押さえてない限り音出ないって考えると、実は右利きの人は地味編みたいな感じで持った方がいいんじゃないかと。はい、1週間頑張ったことありますけど全然ダメでしたけどね。はい。でそもそも彼のスイープピッキングに関してどう思います？どんな印象ですか？要するに左手で音がこう鳴ってるところに添えてるっていう意識の中でもう完全に弾けてる感じがあるんですよね。なるほど。だからあんまり右手のピッキングフォーム自体は問題じゃないというふうに僕は見ます。でも左手のこの能力の感じがね、ずば抜けてますね。そっか、そっちなんですね、結局のところ。なるほど。Other than that, when it comes to, let's say, finger picking or things of that nature, I don't typically do that. I would maybe do something more where I'm using the middle finger, especially if it was like I suppose like a chord type of thing, like a chord arpeggio. I have a song off of Remarkably Human called Fear Had Him by the Throat, and I am picking through these chords pretty, I suppose, religiously. Here's the progression. A little slower. And there's tons of ways to really practice that targeting of a note with alternate picking is doing things maybe where you have a 3-note per string, a 3-note triad, I guess you would just say. Let's say you have this E minor. It's getting that down because the pick is going to be in a different direction each time. So let's see here. Surprisingly hard. It's all very, very difficult for me. My picking, like I said, it's not the greatest. I'm left-handed, so it's always been a bit of a challenge for me. But that's mainly what it comes down to. It's just finding ways around maybe more of a traditional alternate picking technique, and that's how I kind of ended up, playing the way I do. So.
右でやっぱりここ親指と人差し指のこの親指のここの感じでやっぱり弾いてる感じですよね。この感じっていうんですかね。だからこうともちょっと違うっていう、ちょっとこうやっぱこの感じなんですよね。こうじゃない感じ。でもうやっぱりリラックスしてる感じですよね。親指と人差し指が挟んであって、ここでこうどんどんいってるっていうこの感じですね。あと3音パターンみたいなの言ってたじゃないですか。弦が移動していくとダウンアップどんどん変わっていきますけど、見事にオルタネイトでもう一切のブレなく弾いてましたね。そうですね、基本的に全然あんまこっちでいかないタイプの気もちょっとしますけどね。特に低音源はミュートもあるからっていうのはあるんでしょうけど、これでコンパクトにやっぱり基本的にスコスコソーっていく感じですかね。もうやっぱり弦がぶれないポジションをちゃんと意識して選んで弾いてるみたいな感じなんですかね。そうですね。もはや無意識化で弾いてる感じがすごくしますね、このギタリスト。なるほど。まさに今時のなんか一番尖ってますね。言うことないじゃないですかね。シングルコールの美味しいとことか知ってますしね、当然のことながら。めちゃくちゃうまくてこういう風には弾けないなって思うんですけど、でも割とでも見てるとすごくスタンダードな弾き方してる瞬間もあったりして、なんか別に突然変異感はないんですけど、トラディショナルな弾き方をスーパーレベルで弾いてるっていう感じですかね。あれなんですね、多分16前後の頃に1日8時間とか練習した感じがありますね。だからオーソドックスなメタルとかも絶対いっぱいやってて、その上でやっぱりクレバーなフレーズをいっぱい吸収したっていう、いやいいですね、この方は。じゃあ皆さん1日8時間弾きましょうということで。そうですね、綺麗な左手してますよね、本当に。I hope you get something out of that. Enjoy. It's been a while since I did something with young guitar, so it's great to be back. I have a new record out with another band of mine called Archival, and I have a band with my wife Sachiko. It's called Osmanthus, and I'm going to be recording my new solo record in December. So I hope to come back one day and play for all of you guys. Anyway, thank you so much to Young Guitar, and I hope to see this when it comes out. Thanks, guys. Bye.